Шумбрат улить, ялгат, мон Боляень Сыресь. Кодамо эно моро минь моратано, эрзят? Модамасторсонть кавто тёжашка эрьва кодамо раськеть. Нациякс юткстост лововить, арсян, кавтосядошка ансяк. Веенст раськетне ёмить, лиятне велявтыть нациякс. Косотано минь неть координатной системасонть? Ве ёндо марятано пижнить мордва, мордва валонть лангс нежедезь. Ули истямо мордва, великая нация, ванодо, кода минь киштяно, моратано, кодат минь тысячелетият тешкстатано, шалтай-балтайть, шумбрат, фестивальть, кода минь мазыйстэ укшнотано Рав лейга, рузонь величиянть полтатано теке якстере пукшо обезьгант. Неть тевтнеяк та-кодат раськень тешкст. Ансяк васенцеде неть тевтне важодить аволь эрзя раськенть лангс. Омбоцеде неть тешкстнэ вишкатнень ютксто. Кодат прявт тешкстнэ раськень? Те вейсэнь атятне-сэрдятне, вейсэнь эрямопингесь, вейсэнь территориясь, эсь келесь, кона путови тевс эрьва ёнксонтень эрямонть, келесь, кона панжи-касы, те вейсэнь кемемась. Седе тов поладовлия те вейсэнь интерестнэ, вановкстнэ, позициясь, политикась. Мезе неть прявт тешкстнэде минек течи ули атятнень атят-сэрдятнеде башка? Мезеяк. Секс ламот эрзятнеде рангить, лайшить, ёмась раськесь, кулось раськесь, рузыясь. Мон арсян, те а виде. Ламо улить раськеть, нацият, конататнень эрямосост ульнесть шкат, зярдо сынь аштесть ве пильгсэ калмосо. Саемс Украинань. Течи арасть кодаткак кавтолдомат, Украинань раськесь те нация. Ансяк вана кемгавксовоце пингень прядомсто, зярдо козаконь масторось ульнесь кардазь, зярдо Украинань элитась теевсь рузонь дворянокс, ламот ловсть раськенть ёмазекс, кулозекс. Теке ульнесть рангамот, лайшамат, арась раськесь, ёмась, а вельмавтови. Ансяк муевсть ломанть, конат стясть эрямо пингенть чудеманть каршо. Пантелеймон Кулиш, Тарас Шевченко. Сынь вельмевтизь раськенть. Пелян синдерсь кершамодонть ятонь кежень вийсэ, теде берянь ансяк вейкесь, удомс олячисэ. Удозь якамс весе пингенть, чалгавкскак а кадомс кодамояк, теке ракша, апак эря врадомс. Ловнось, пижнесь Тарас Григорьевич, сыргозтизе раськенть, вельмевтизе. Омбоцеде истямо шкась ульнесь тёжа кавксосядт кодгеменце иетнестэ. Ледстясынек Валуевень циркуляронть. Тосо ульнесь сёрмадозь: Арась кодамояк украинань кель, мезть кортамс раськеденть. Одов ульнесть лайшемат, рангамот. Ёмась раськесь, арась, а вельмевтеви. Сестэяк муевсть ломанть. Иван Франко, Леся Украинка. Лиятне, лангозост молицят, ве мельсэ аштицят, вельмевтизь раськенть, валсо вельмевтизь. Колмоте шкась, зярдо калмасть Украинань те тёжа вейксэсядт сизьгеменце, кодгеменце иетне. Эрьва кува рузонь келесь, рузонь политикась, рузонь интерестнэ, рузонь вановкстнэ. Союз нерушимый республик свободных морасть эрьва розеткастонть. Кие сти истямо виенть каршо? Нет никаких украинцев, азаргалесть трустнэ, кода течияк. А сынь ульнесть. Юрий Литвин, Олекса Тихий, Василь Стус, Василь Стус кайсь Донецк ошсо. Сынь эзть карма чатьмонеме, эзть карма пелеме кирдивиенть, эзть карма пелеме покордамс раськенть видечисэ. Пекстамо кудот касы пингень перть. Сон пингень перть юрсонзо модас сови эряк ды рангак, парось а максови, превтеме пряс а совси валдо мель. Пижнезь пижнесь Василь Стус эсь раськентень пилезэнзэ. Сынь сыргозтизь раськенть. Нама, те а весе лемтне. Ульнесть ламо лият. Ансяк неть ломантне теевсть нациянь символокс, нациянь юровтыцякс. Ялгат. Видестэ меремс, эрзя раськенть ёжозо течи пек лавшо. Раськенек уды кандолазсо. Кие эно? Мезе идесазо раськенть? Ансяк тердиця, сыргозтиця вал. Ансяк ломанть, конат кандыть те валонть. А косто миненек саемс неть ломантнень? А сынь минек улить, ялгат. Те эрзянь поэтнэ, сёрмадейтне, морыцятне, шкиця ломантне. Ялгат, мон пшкадян тыненк. Тынь превейтядо, тынь талановтадо. Минь кунсолотано валморонк, ловнотано сёрмадовксонк, кунсолотано моронк пек вадрясто, ансяк мезде сынь? Мон вечкса Васянь, сон монь а вечксамам, монь вечксамам Петясь, мон а сонзэ тетясь. Ну, паряк, истяткак морот эрявить, ансяк течи раськесь учи лият морот, лия вал, сыргозтиця, тердиця. Вана неть валтнэнь автортнэ кадовить раськенть марто пингеде пингес. Неть валтнэнь автортнэ теевить эрзянь нациянь символокс. Неть валтнэнь автортнэнь лемтнень кармить кундамо мельганок молицятне. Мон кеман, тынк лиси. Тынк лиси. И тынденк башка а кинень. Секс сыргозеде, сыргозтинк раськенк. Илядо пеле мездеяк, ломанесь, кона сёрмады, кона эри эсь раськенть туртов, мездеяк а пели, сон идезь раськесэнть. Зярдо арась мелемек ваномс эсь сельмсэ, кода кармить калмамо раськенек, кода сон ёми, минек эряви тень теемс. Тынь, мольдядо икеле, теик тень, ялгат. Кодамо